Hkristu tsawra ai RVA Jinghpaw nsen lamang hpe hkap mada n-gun jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram da nngai. Shinggyim masha ni a prat hta yak dik htum ai lam ni hta na langai mi gaw, yak hkak jam jau ai lam amyu myu a labrang e kabu gara ai hte nga na lam rai nga ai. Rai tim, Karai Kasang hte rai yang, anhte du nga ai shara, kaning re ai matsa, yak tim, pyaw tim, kabu gara ai hte nga lu nga ai. Hpa majaw nga yang, Chyoi pra ai Wenyi hta kabu gara ai gaw, anhte a kanawn mazum lam, ja gumhpraw lu su ai, n lu su ai ndai lam yawng hta tawt jan nga ai, anhte a kraw lawang, salum kata e, Chyoi pra ai Wenyi hku nna, shi a tsawra ai hpe ru bang ya ai kata lam na kabu gara ai rai nga ai. Kasa Petru sharin ai hpe mung bai mada yu ga, 1 Petru, daw kaba 1 daw kaji 6 naw na 9, aten kadun nami a laman, hten mat chye ai ja hpe wan hte chyam yu ai zawn, nanhte a jet ai makam masham hpe chyam dinglik na matu, ru yak jam jau ai lam amyu myu a majaw, nanhte yawng hkyen hkrum mara ai rai tim, nanhte kabu gara nga myit dai. Yesu Hkristu dam pru ai shaloi, nanhte a kamsham ai gaw, shagrau sha a hpung shinggan shakawn kungdawn ai hkrum na myit dai. Nanhte Madu hpe n mu yu tim, shi hpe tsawra myit dai. Nanhte shi hpe n mu yu ai rai tim, shi hta kamsham nna, hpung shinggan hte hpring ai, nanhte a makam masham kaw na pru wa ai, n chye tsun shapraw dang ai kabu gara ai, Wenyi a hkye hkrang la hkrum ai hte kabu nga myit dai. Anhte yak hkak jam jau lam amyu myu a lapran hta kabu gara nga lu ai, ngu ai gaw, ndai dinghta ga na asak gaw, dinghta ga e htum mat na n rai. Dai hta grau ai hpan na prat sumsing lamu hta matup manoi naw nga ai, ngu ai jet ai makam masham hpe anhte lu da ai majaw rai nga ai. Dai yak hkak jam jau ai lam ni gaw, lani mi hta anhte hpe hpang da ai Madu hte myi man chyaw bai hkrum na, dai dinghta ga gaw anhte a nta majing n re, sumsing lamu na nta she ngang gring ai, dai buga de anhte du na re ai, ngu ai n-gun hpe ban ya ai. Dai majaw kasa Yawku n-gun jaw ai mada yu ga, daw kaba 1 daw kaji 2 kaw na 4, nye a hpunau ni e, nanhte a makam masham ai myi hpe dinglik yu ai hkrum yang, shakut sharan chye ai myi chyat nga ai hpe nanhte chye nga myit dai majaw, agaw lau amyu myu hpe hkrum katup myit dai shaloi, kabu gara shara kaba rai nga ai myit la mu. Dai hta n-ga, nanhte hkum hkum chyip chyip e rai lu nna, hpa hta mung n kadawn myit ga, shakut sharan ai myit gaw tinang a asip nga ai bungli hpe shangut kau mu lu ga, nga nna n-gun jaw da nga ai. Anhte hpe tsawra ai Karai Wa gaw, dai yak hkak jam jau lam ni hpe hkam sharan tawt lai lu na matu, kamsham myit n-gun atsam anhte hpe jaw ya nga ai. Asim sha nga ai na akyu hpyi ga. Karai Wa gaw, anhte kaning re ai matsa lam hta nga ai rai tim, anhte hta kabu gara ai hte jahpring ya mayu nga ai, ngu ai hpe myit dum ga. Ya nan hkrum hkra nga ai ru yak hkingdung lam ni hpe sumru yu nna, Wa Karai hpe tsun dan u. Chyoi pra ai Wenyi na atsam jaw rit ngu nna akyu hpyi ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 51, daw kaji 12 hpe madat tsun lu yu ga. Na a hkrai hkrang la ai lam a kabu gara ai gaw, ngai hpe bai jaw nna, n-woi ai wenyi hte ngai hpe shadaw da i. Ndai akyu hpyi tsun yu laman hta, anhte hpe shalan shabran ya nna, kabu gara shangun ai Wa Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nga law. Yawng hpe Wa Karai Kasang shaman ya u ga. Mahkra dan chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkra nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.